Hotupa, i hming iem, i hming iem a nih? Ka hming maw? Aw. Lalboisuk. Lalboisuk. Annawleh hi i dawr hi, iengtik a inthoka i lo ṭan ta am hi? Arsa dawr ropui deuin hi lai hin i lo thaw ve a. A rate hi ieng ang am a nih? Bazar rate tho a nih? Aw, bazar rate. Bazar rate maw? Aw, chuong ang chun bazar khawm a ṭul naw ding a ni chu te maw? Aw, bazar-a fe kha ngai chu. Aw. Lawm hi a turu khawp el hi. Arsa bazar rate-a iengtik lai khawma hmu thei zing a ni hi. Tuhin Pi Mali dawra ka um mek a hi. Nga a lien a chin iengkim lai hin hmu thei vawng a nih. A rate ruok hi ieng ang am a nih ei hriet naw a. Aman dang hril pek sien la ṭha ang a ti a. A rate hi ieng ang am a na, ieng a zawr hi? Hi nga hi ro a hi 250 na kg a. Hi nga hi nan ang vawng a man 250 hi, bau hi 350 kg a. Aw. Hi nga hi chin hai hi 200. Aw. Chu umzie chu bazar le a rate hi an ang char tina ni chu maw? Bazar le a rate an ang chi. Aw, aw, lawm a um. Hi Muolhoi hi ei Hmar khawpui pakhat ve ni leiin student tam tak hai an um a, nu le pa khuol fe hai khawmin Pi Mali dawra hin bazar rate-in nga dit ang ang a lien a chin le nga items dang dang hai iengtik lai khawm hmu thei zing a nih. Chun arsa khawm nuom hun huna hi hmu thei a nih, bazar rate vawng a nih. A pek thei hlak a, a lo pek bawk hlak a nih. Chu iengtik lai khawmin Pi Mali dawr hi eini mi Hmar inti taphawt chun dawr seng dingin ngenna ei hang siem bawk a nih. Hi Pi Ringzo a dawr a na hi, thuomhnaw dawr. Second hand le thuomhnaw dang dang hai dawr. Muolhoia ding chun a turu pawl pakhat ve a na. Iengkim naupang puitling, pasal nuhmei thuomhnaw hmu thei vawng a nih. Hi ṭha tak tak bazar neka rate tlawm khawma hmu thei a na hi. Chun Christmas a hung hnai ta, thuomhnaw lum, jacket le iengkim naupang puitling nunghak tlangval thuomhnaw ding fitting nuom hai ta ding chun hi lai hi khawl khawm a um a hi. Fitting thei zing a nih. Hotunu, i dawr hi iengtika i lo ṭan ta am a nih? 2020. A rate hi ieng ang am a na? Bazar tienga dawr hai le hin a danglamna um am? A danglamna um nawh. Bazar hai hi a chang le bel. Bazar-a Dimapur kan lak a, bazar-a hin a bel kan hawng chun a ṭha ṭha kan lak a, ṭha naw naw an zawr hlak an nih. House cum Gospel Centenary Building Complex opposite char hi PP Shopping Point a na. PP Shopping Point hin Dolores Printing and Designing dawr ṭha tak el a um bawk a. A sung hi ieng ang am a na. Hotu lien vong an lo um maw? Hotupa, i dawr hi iengtik a i lo ṭan am a na? 2012, printing, thlalak print, chun frame, xerox, ti hai, typing, typesetting ti hai, chun a bikin frame hi a tlangpui ti le chun a ni tak a nih, chun banner khawm kan siem sa bawk a. Chun tlanlung ti vel, chun computer ti hai khawm repair, mobile repairing hai khawm kan thaw sa vong tho. Aw, tlanlung ti chu hi granite a, tlanlung hai maw? Aw. Milim chenin kan sut thei. Hmar khawvela Hmar khuo, khuolen pawl, muolhoi, inhoi le a chengtuhai khawma inhoi ti em em muolhoi hin bazar a fe kher loin thil iengkim hieng samvawna, hmero, sa, bazara ei hmu thei po po chu muolhoi hin ei hmu ve a. Muolhoi hi khuo intodel tak ei nih ti an lang thei a. Muolhoi khuo le a se vel Haflong a inthok khawma mi tam takin muolhoi hi ei dawr dingin an hung hlak a. Chun eini economic-a ei intodelna a ni el khela, hi hi neka hma ei sawn zuol thei nawkna ding chun eini muolhoi mihai nak nak hin bazar-a ei sumhai vai kuta amanih annawleh hnam dang kuta ei hang seng loin muolhoi nak nak hin ei sum le paihai ei circulate thei a nih ti chu a chieng a. Chu chu el khela mani poisa ei hang hmang hin muolhoi changkangna le muolhoi sungkuo mimalhai lo hlawkpuina a nih ti hi ei zuk hriet seng, ei hriet ta sa khawm ni sien la, a tharin ei zuk hril ni raw se. Tuhin nunghak Vasti a thuomhnaw dawra ka um mek a hi. Chun a rate hi bazar rate amani iemani ti chu ama hin tawi fel deuin tlawm ti mi hang hril pek sien la ṭha ang a ti. A rate hi chu hawng lai hin a tam deu a, ei hawng thar. Ei hawng. An ang naw a man. chu bazar nekin a tlawm. Bazar nekin a tlawm. Hi bakery hming hi Bakers Point ti a nia. PP Shopping Point opposite chara um a nia hi. Items chi hran hran hi, bei, loaf, cake, bazara ei hmu ang ang hi, hi lai bakery hin hmu thei vawng a nih. Hotunu, a rate hi ieng ang am a na hi lai bakery-a? A rate chu bazar rate vawng. Bazar rate vawng maw? 30 ngai, 30, bazar-a hung 30 tho. Oh. An ang vawng. Pi Lupui a dawr a na hi, thingpui dawr. Hi customer khawm a hau hle a hi. A nang. Dawr hi iengtik kuma i lo thaw ta am a ni, hotunu? 2016. Sung nau le ti hai an pan a, poimaw tul hai thaw ni le. Ei hmuna ding hai thaw. Evangelical Book Room-a ka um mek a, lai hin iengkim Bible le hlabu a dang dang hai, MIL bu hai khawm hmu thei a nia. Chun lekhabu thar, aw. Chuonghai chu lai hin hmu thei a nia. Aw, Bible hai khawm, Sap Bible, Hindi Bible ti hai khawm um vawng a. Bible cover ti hai, envelope ti hai, chun A4 size paper ti hai a um a. Aw. Lekhabu chi hrang hrang chun hrilfie bu ti hai khawm, lekhabu dang dang hai khawm a um a nih. Aw, aw. Lawm a um. Hi YouTube channel neitu Evangelical Church of India Book Room-a a hung leng a. Hi Book Room hi chu changtlung pei um a nia. Ni khat ni khan Aizawl Synod Book Room an bawkin lekhabu thar tam tak kan hung lak a. Chun Guwahati tieng an bawkin Bible cover le thil dang dang dictionary hai khawm a hung tlung thar a um a. Hi Book Room hi mi tuol khawmin hung hlutsakin, bazar tlung kher loin, Hmar MIL High School an bawka TDC chen khawm siein a um a. Chun thil dang dang lekhabu tiem nuom um tak tak, missionary chanchin dang le thil dang dang khawm a um. Chun ei Muolhoi khuo hi Pathien zarin a changkang pei a. Tuhin chu wholesale dawr hai khawm, lamding dawr ei ti vet ang hai khawm kha a hung um ta a. Dal le bufai hai khawm ni sien la, wholesale-a hmu thei vawng, grocery ei ti wholesale dawr khawm a um a. Chun second hand dawr hai khawm a um a. Bazar an dawkan lak sawng an ni loin bel thar an hawng dam a nia. Chun lugawna dawr hai khawm a um a, sa dawr khawm a um a, nga hai khawm a um a. A hre chienghai chu bazar an fe zen zen ta naw nih. Muolhoi hin bazar rate neka inhnuoi dam, bazar rate damin hmu theiin a um a chun, Pu Tharan, steel almirah dawrhai, furniture dawrhai khawm a hawng thar a. Pathien zarin Muolhoi hi changtlung pei a, ei hung changkang pei a, lawmum tak zet a nih. Chuleiin chun khaw dang danga mihai khawmin Muolhoi hung changin, bazar kai kher loin, hieng lai Muolhoi khuo hin iengkim, bak le dawn ding le thuomhnawhai khawm a um vawng an tah ti chu ka hang hril thei ni raw se, ka lawm e. A hmu ve naw leiin, bak zawngna dingin puon ṭhina dawrhai ka zuk hawng ve leh a. Pathien zarin tu chenin chu ka la fe nuom a. Pathien zar chauin ṭhui ding hi tu chena hin ka la tlasam naw a. Pasal thuomhnaw hi chu, kekawr, kamis, waistcoat, ti hai khawm ka ṭhui a, naupang school uniform hai khawm, zaku kekawr, puonbi hai ka ṭhui vawng a. Kohran upa khawm hai khawm lai hin ka ṭhui a. Ka khai a hi. Eini hnam necktie hai khawm ka ṭhui a. Ka khai a. Hei hai hi chu ka ṭhui vawng a nih. Design dang dang. Muolhoia sam metna dawr. A sunga hin customer hi an tam khawp el a hi. Sam met ding an intlar el a, tlangval, Muolhoi tlangval. Hotupa, ni khatin customer hi iengzat vel am an um phak a? Aw, chu ieng ang am a na, voi khat sam met? 60 maw? Chu bazar-a khawm 60 tho na, bazar rate an chu te maw? Bazar rate tho a sam met thei ni ti chu. Hi a dawr neitu an thu ka nei zuk ngaithlak a. A hre chienghai chun ama kuoma naw hin an over telephone damin, an phone a, a in, man in hai dam hin, koin khang khan, an in hai a company khang khan sam hi a met pek hlak a. Puon ṭhui dawr, lai khawm hin puon ṭhui dawr ṭha tawk tak el a lo um nawk ve a hi. Naupang thuomhnaw design nal tak taka ṭhui hi. Aw, ka hming chu Rinpui a na. Nuhmei thuomhnaw, a tlangpui nuhmei thuomhnaw a nih. Nuhmei puon bil ṭhui khawm hai dan. Aw. Pasal ta hi chu ka thaw bek bek naw, a tlangpui nuhmei ta, ka puon le, puon bil, chun nuhmei kekawr hai hi ka ṭhui tho. Nau ei enkawl a na. Aw. Tak chun tak thei el saw lo a na chu. Ei thaw naw laka ei nauhai le enkawl ni si a. A nauhai chu tuhin pakhat chi kai an ta chin tak ti pasal a na. Aw, aw. Chun a upa tak naw hi BSc zo a, a hnuoia nu hi. Tuhin veterinary training a thaw VFA. Aw, aw. Thuomhnaw hneru hai hi. An in, an lak suk suk zing a. Hi hi. Rawtui, bamboo shoot. chun ngatawl, ngathu. Iengkim hi hai Vestige-a mi hai khawm hmu thei. Muolhoia bazar kai ngai kher loin, hmeruo dit dit sa hai khawm ni sien la, hmu theina um vawng a hi. Zan tieng hin kei khawm office ṭina hmeruo hai hme khawm ding ka hang lak a nih. Hi hi dawr thar, a hming dawr thar a na hi. Pu Lalramsuok Ṭamhrang a dawr a ni hi. Hi ka dawr a nia. A hming hi dawr thar tiin kan inthuk a, a san chu a dawr hi kum iengzat ka hluo hnung, kum 10, kum 30 ka hluo hnung khawmin a hming hi dawr thar a ni zing theina dinga dawr thar tia a hming kan thuk a nia. Tu ang khawm mi hung dawr ding le mi hung pan dingin kan fiel, ngaina ten kan fiel cheu a ni chu. Hi vawisun Nunu Papa channel neitupain Pu Lallawmsang Vankalin ka dawr ngei mi hung pan a lawm ka ti khawp el a hi. Muolhoi hin dawr tam tak a la um a. Muolhoi hi in 1030 vela hang ziek kai a nia. Chutaka chun dawr tam tak um lai hin wholesale dawr man tlawm te te a tin la bazar rate-a hmu thei tam tak a hung um a. Ei dit ang ang hi Muolhoi a hmu thei ang ta hi a hlu khawp el a. Hi hi ei vangneina a nia. Dawrkaihai ta ding khawmin bazar-a hang lak kher ta lo khawmin zawr hlawk ding khawmin wholesale dawr tam tak um ta ti ang ti ta. Veng hrang ni sien la, veng hrang ni sien la khawm ang ti ta lawm khawp el a. Chu lai zing chun hi dawr te te tam tak um a. Entirnan bawngsa, vawksa, le ngasa, arsa ti ang hi khaw sunga bazar rate thoa ei hmu ni leiin mipui ei vangnei khawp el a. Chuleiin khaw sung mi le khuo te mi hai ta ding khawmin, ei mi ti ding bazar pan kher lo khawmin Muolhoi iengkim a kim ta a ni ti hi ei hriet nuom um a. Mani le mani hai indawr ei ta, hang suk hmasawn tum ei ta, ei pawisa hai khaw sunga luong ral, luong lut sien la ei nuom a. Chu ei hmasawnna ding ṭha tak el a ni ti chu ei suklang ni sien la. Chun, fiemthu loa chun ei khaw sunga hin thil sie thil ṭha naw taluo hi zawr um naw a. Entirnan, zu, ganja, drugs ti hai chu khaw sunga hmu ding um naw hrim hrim a. Chuong ni lo ei khaw sung ta dinga ei mamaw le pawisa lamna thil tam tak el hai chu khaw sunga hmu ding a kim vawng a ni ti chu hung suklang ni raw se. Ka lawm e. Tuta ka umna hi John Lalrosunga maw dawr a na hi, thuomhnaw khawm a bur khawp el a. Chun hi a tlangpuiin a dawr thuomhnaw hai hi iengkim items hai hrim hrim hi bazar rate ang vawnga a zawr a ni hi.